Merhaba arkadaşlar, ben ressam Seven. Seven Resim Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugün yine 50'ye 70 ebatlarında kanson yağlı ve resim kağıdında çizmiş olduğum ormandaki kurumuş ağaçlar ismini vermiş olduğum tablodan karşınızdayım. Benim tablolarımı incelemek, benimle irtibata geçebilmek, aklınıza takılan herhangi bir soruyu sorabilmek, yağlı boya resim hakkında bilgi alabilmek için beni Facebook sayfamda paylaşmış olduğum resimlerin alt kısımlarında takip edebileceğiniz veya irtibata geçebileceğiniz adreslerim yazıyor. Bu adreslerden bana ulaşabilir, tablo siparişi de verebilirsiniz. Bir sonraki tabloda tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol resimli ve huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.